Põhiseaduse 20. paragrahvis öeldakse, et igaühel on õigus vabadusele ja isikupuutumatusele. Vabaduse võib inimeselt võtta ainult seadusega ette nähtud juhtudel. See kõlab ju lausa triviaalselt. Siiski ei tohi unustada, et vabadus pole olnud alati nii iseenesestmõistetav. Peaksime veel hästi mäletama aegu, kui vabaduse võis kaotada pelgalt selle eest, et juleti ametlikust tõest erinevalt mõelda või riigivõimule vastu vaielda. Selleks, et midagi niisugust ei korduks, nähakse põhiseaduse paragrahvis 20 ette, mis on need erandlikud juhud, mil riik võib kelleltki vabaduse võtta. Vabaduse võib võtta üksnes õiguse rikkumise takistamiseks, õiguse rikkuja toimetamiseks pädeva riigivõimu asutuse ette või tema karistamiseks toime pandud süüteo eest, seadusega ette nähtud kohustuse täitmisega tagamiseks või kohtukorralduse eiramise korral. Samuti võib vabaduse võtta neilt, kes oma tervisliku seisundi tõttu on endale või teistele ohtlikud. Vabaduse võib võtta neilt, kes püüavad asuda Eestisse ebaseaduslikult ning kes tuleb Eestist välja saata. Oluline on seegi, et kõigil eelpool nimetatud juhtudel võib inimese vabaduse võtta vaid seadusega ette nähtud korras. Õigus vabadusele on tähtis, andmaks kõigile kindlust, et Eestis võib igaüks kartmatult mõelda, öelda ja tegutseda.